Nagu te Tanel Teini kodust nägite, on võimalik vana ja taaskasutusmaterjaliga väga hästi kombineerida ka moodsat, läikivat ja klaaspindagi. Niisamuti on ilmselge, et sellised asjad nagu elektrisüsteemid ei saa olla vanad. Ja selleks on väga hea leida sobiv lahendus Eesti parima disainpistikupesade ja lülitite pakkuja silmade elektri valikust. Eksklusiivsemad sarjad on Fontiinil, aga ka maineka Berkeri kaubamärgi ridadest leiab nii moodsama joonega kui ka ajaloolisi stiile järele aimavaid pistikupesasid ja lüliteid. Parema ülevaate leiavad need, kes ei ole silmani kauplust kadaka teel Tallinnas külastanud, nüüd peagi ehitusmessil.